UPJSS Rangsina Sevashram Chatravash hostel mate karcharli aboha akimi kekim kerangji aphan long ek sompon West Karbi Anglong Labour Union meiphu Manav kramsa ahin pen Pherangke amei kepha pon India Indeng 77 Independent Day katalon ponji aphan Deithor VDP atum pen sai kedeng pon Kardom Birta Life penili Birta Thanbang Pi Sami Sehenati Mungpi Non Birta Angton pen Arjupanik tha Nijang Karbi Anglong Rongkhang Ahawar Pudum Sarpu Board Hola Longpatumi Uttar Burbanchal Janjati Seva Samiti Chihek pen UPJSS pen Rangsina Sevashram Chatravash hostel mate karcharli osomar atum aphan ke do aboha kimi kimji aphan long e sompon tanglo labangso long e ki sompon along manpen ke do 3 number autonomous district parliament MP Horen Singh Be Lapen RSS along Klembang Vinayak Rao Desh Pande Sangathan Mahamantri atum chitong dunsi Missen pen pechun pon dongka mukam pen Birta Life Pherangke Budbor Be report Casar la bangso pini la asrom long mai ke do ka ini ti ken pini ke apa ke long de ke sak Rangsina Sevashram Chatravash tak lo karcharli pinso somar topan hede ke do ke tak hostel English pen hostel pula hai mia ke satrabah pula hai se hostel asa long ek ke song nili panda nahang mesin terang itong lo masih nang itong be ning reng me lo cedak PPL made kiduk det akuria lah masuk martum nang di tahun long toy dun pen em bahara en bis en apa do pen school apa dun pulote konat pen lo api putum kipi po kasi lason problem ke do jo ni lason homoisa ke do jo lason katura ke do jo ni kan si itum tek long bolom pen hanane kampur ta ho no gaung ta ho roha ta kipi dun ta kipi dun ke safe kali মানে ফেরে মেমে মুঠি মেমে আপি আপু পেন ঝেলু বিং পেন বাং হেমে বিদুন পুলো তাক লোগো পাচালি ফাসি কি বিদুন তো লো pacarli le lage apai putum lage dudun takati tasi sonda taksi ke phota dolo tum tini lo sumila rong hang pi ge lage sonda taksi dolang mene nangai kang leng media lo tasi he ko la ing long le tum dak diduglat Karbi Arab so kurial pen lo karcharli soma dak amale dun de nang so school long le dun de ha borthole dun dokare dun ta me ke do thaing ke dak dolong po tapen nang de pharo asuri atang kanai po lam ta belo asi isi bahari thedung akera po so a hostel ke do ban hede so hostel kekim ponji bangala ke mo pe nang ta sini po lo ka samso ka ta antai phan pe sidang pilo West Karbi Anglong Labour Union meiphu Manav kramsa ahin pen amithang Labour sai hemlong Pherangke amei kepha pon alam thelinon arjupon thusina dongka mukam pen Birta Life Pherangke Budbor Be report Karbi Anglong arat han kardom pa jelo kardom at pini labangso Pherangke amei phanangkok mate labangso iritumpu West Karbi Anglong sitame Assam government pen labangso West Karbi Anglong district pu laso kehot pon district ningkan trok on ke plenglo 2016 pen non pai non ke bangji penabdi kanu prote tarik rep ho anote ningkan trok pengpo masi laso akardom pajir si gadewi Karbi Anglong arap hana kardom lasi pini nili ladak West Karbi Anglong Labour Union pen labangso kaching hon arar bhan isi kapaklang pon mate isi kachuning ri bangla puson hello West Karbi Anglong district mate ladak central committee pusipulo lasi ilitum West Karbi Anglong bangta akenang sot athebangke Labour Union pulote ilitum International Labour Organization pinaglo apotsi ilitum ta emethang adim ke ilitum kacherai komo banga kenang sot lasi non ke bangjilang eprang sitame ilitum abang West Karbi Anglong along kidoan arat atum sitame khiruni pencenglok pekjam West Karbi Anglong angkang an sitame ilitum
ladak West Karbi Anglong Central Committee pen labangso kapaciton edje phansi nili achuning rilo athe elitum labor union plote lake kiju aphan kali isi mission kacheng hon thegi kacherap thegi phansi litum labangso labor union bang elitum dengnang koklo bangke lapuson lo je West Karbi Anglong district plote lapenke East Karbi Anglong district hinia district de koklo ate bang isi government pensi West Karbi Anglong phanta establish lo lasi West Karbi Anglong establish bang ke 2016 lapen pai tarik rep hosi Assam government pen paklang lo lasi non ke West Karbi Anglong district polo lasi litum Karbi Anglong along district hini do pusitami lapu district West Karbi Anglong district pensi litum klem ponang po lapen East Karbi Anglong tum pusitami East Karbi Anglong tum pensi alang litum ta is anat klem nang po lason silitum la labor union sitami ilitum na bangso kuson silitum methang adet kang thur ponji ma kacerai kom ponji ma phan bang silitum abang putin ta labor union along members penchenglo ladak branch committee tum sitami kapre bang ma thati de nai athe ladak West Karbi Anglong pulote isi New York ke mate isi bang ke pilo pupo principal mane isi elitum phanang ja pon lo pulote han la so alama teng silitum arjuni sita minon ke damtang aporo bangke elitum kaching wai pen ke klem mongli lason ta dokok ti lasu asar lam thedu lasinang litum abang nili phanang ke lang bangke amunit bihek putahai amunit thek thedet putahai sita me arona longke theko kolam dawe thek pulam dawe aron kopima lasoron silitum cia nai lapen ke litum la labor union aron ilitum ke choklim je phan bang situm matha pon rep nai athe ilitum yong silapuson sorsarong polote litum la bang chokche posinang litum phanili non ke bangji sitame lang so situm arada phan ingthu pon pamini athe lake labor union lake department hormu pina central longta department do lapen dak state longta cabinet minister do lason sinon da ituma district Karbi Anglong district long sitame ladak ta non board chairman pilo nasimo ke bangjilang Pherangke bangke non constituency West Karbi Anglong ta sirkep do lason si mo ke bangjia por bangke akbari po ta leon edeji nasila bangso kachi puthap the deji phan kaching hon thek je phan kacherai kom je phan si itum ke mena det cherai kom nai asi nang lipenili chipurong chingchekrong keon therong pro teritum keon eson si de kok oposi nang litum East Karbi Anglong along sitami nang litum puram deng pusitami nili danang che tongdun po nang litum yong sinang berta polote lapen nili tum West Karbi Anglong yong si puram deng polote nili danang berta lo polote nang litum danang che tongdun milo lason si kedam tang sitami nili East Karbi Anglong along sitami nang litum along unan thekan pen ke nili nang cherap chitu dun bom Lakhain Koira Chok, Duar Bagori MEC Constancy Angka, Deithor VDP ahin pen, 77 India Independent Day Mission pen, Pachun Ponji aphan, Sai kedeng pon. Deithor Police Station ke parlo along, Deithor VDP meiphu, Anderson Singar, Lapen, Imoron Terang pen Japon si, Deithor VDP abitung atum pen, Chelang pet pen, Indeng 77 apong, Bharada det, Jog 1 kilong apartment, Deithor angkang along sitami, Suluk sodak atomon, kabede jiaphan, matha ponsi, keton kelangasai kepadupon. Anporta Deithor VDP abitunga hinpen, rong ropa chokanu, arara tum sitami, nona kai chirok tokpen, kedo kitagdo na kenang sotpu, pache tondun pen, Indeng 77 apong, bharada det, jog 1 kilong apartment, rong atokanu along sitami. Suluk sodak abipin pen, mesen me et ketalon ke pachundun rapet jiaphan sitami. Deithor VDP ahin pen, pachini pon, hanboka pen, Robinson Kining report. Nilitum ini ladak Deithor Police Station angkang Deithor VDP meiphu akehai Anderson Singar pen patri ponsi nilitum pini sitame labangsu penap 15 August Indeng troxi freedom Indeng troxi trokan lo nilitum kijogan labangsu 77 years independent day ketalon mesen met pen kichun ponlongi mate labangsu Indeng troxi mesen met ingsamjin pen kichun ponlongi phan sitame nilitum ladak Deithor VDP amei phu akai Anderson Singar tumpen patri ponsi litum VDP abitung tumpen rong ro balong sitame
อิงซัมจินเป็นกัจจิจอกกัจจิเทงมาแต่สุลุกสุดากลายหุยดกอกนับปูจอยนี่เป็นชิรอกตอกพามานี่ตุมระดับปีนี้วางล้อสิอารมณ์เต้นสิตามเมลิตุมระบบซ้อนสิ VDP ตุมฮันดาเกเคลมปอนนี่พันนี่ตุมตามเมนิ่งห้างละสิเด็กได้ทอดตามเมลิตุมเคลมปอนล้อสิน้องมาเกอิงซัมจินแล้วละสิน้องอารมณ์เกลิตุมกัจจิรีในอังเดงโดอัตติปอนมาลิตุมชินี่เน่ระดับเอาเปิดบางคาลิเดตไทยไม่ในบอนสตามีผู้พิจารณา prevention is better than cure นี่ตุ่มผู้พิจารณาก็เชื่อสิเกมlah si นี่ตุ่มกัดดูกับวิตานี่ตุ่ม VDP si ละโซลงเชรองนังเชรองคนตอกนี่ปุกาลีนี่ตุ่มกัดดูวิรองอาราดตุ่มสิตามีเชรอกตอกนี่ปุสินี่ตุ่ม VDP Deithor VDP ahin ben sami pachini pon lo asi pining we pen pen apan sami li tum har ghar tiranga India Prime Minister pen sami labang so alam pangdak pon la sili tum adon tin sami India kanglong kidu akhai do an li tum lahin hin jipu pe la Indeng troskera troxia parman misen me bang pachun bon long ya phan li tum chirok tok pen le do nang la pen li tum pakta kalit pon lo na Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.